Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Azul fell-awen ay aytma. Lɛibad dima ay aytma ttmalen ar wayen i ttḥibbin. Ttḥibbin ad slen, ttḥibbin ad ferǧen, ttḥibbin ad ḥessen, ayen kan ar wayen i imal ulawen-nsen. Ad t-id-tafeḍ ma yella ittḥibbi lbalu, ma yella ittḥibbi ajewwal leflani, ad t-id-tafeḍ ittḥibbi kan ad itbeɛ, ad iferrej, ad isel ayen f wayen i ḥekkun kan f ujewwal-nni. Ma yella ittḥibbi aɣennay neɣ lfennan lfulani, ad t-id-tafeḍ ittḥibbi kan ad isel, neɣ ad iferrej, neɣ ad itbeɛ ayen i yettḥibbi deg ufennan-nni. Walakin, ma yella teḥkiḍ-as-d, ma yella tbedreḍ-as-d ayen umi ur yettḥibbi ara, ad t-id-tafeḍ ismiɛdiz i wakk annect-nni, ur izmir ara ad isel. Ass-ayi ay aytma, ma yebɣa Rebbi, ad d-neḥku f yiwen urgaz yellan yesɛa leqder ɣur Rebbi lɛalamin, walakin lil'asaf ccadid ad naf leqder-ines ixuṣ, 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 illa man raḥima Allah, bidalil n ad lmuqarana, ma yella ittḥibbi ajewwal-ayi, ma yella ittḥibbi afennan-ayi, ad t-id-tafeḍ dima, dima ittḥibbi, xaṣṣatan ma yella issufeɣ-d la mode tajdidt, ad t-id-tafeḍ ittqellid-it, ya deg la coupe-ines, ya deg lḥeṭṭa-ines, ya deg llebsa-ines, walakin ay aytma, menhu i d-yewwi ad netbeɛ, menhu i d-yewwi ad yili d lemtel-nneɣ? D Nnabi-nneɣ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Bac ad yili Nnabi-nneɣ Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, ay aytma, d wayi i d lqudwa-nneɣ, d wayi i d l'exemple-nneɣ, d wayi i d-yewwi ad netbeɛ, d wayi i d-yewwi akken i d-iqqar Rebbi lɛalamin: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Bac kan ad nissin leqder, neɣ bac kan ad nexdem i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam leqder deg wulawen-nneɣ, iwi-d ay aytma ad niɛlem leqder n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam ɣur Rebbi lɛalamin. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam ay aytma yesɛa lmakana d tameqqrant, lmakana yellan ɛlayen, manzila rafiɛa ɣur Rebbi lɛalamin. Ma ara nissin ay aytma lɛaḍama d lqidar n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam ɣur Rebbi lɛalamin, dinni ay aytma ad neɛlem annu Nnabi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam iwi-d ad yili yesɛa leqder deg wulawen-nneɣ f lɛibad merra. من دلائل عظمة النبي محمد عليه الصلاة والسلام عند الله جل وعلا. Cufet ay aytma, annu Rebbi lɛalamin, Allah جل جلاله, asmi ara d-ixaṭeb نبي من الأنبياء, illa wa t-id-tafeḍ يخاطبه باسمه. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. يا نوح اهبط بسلام منا. يا موسى اخلع نعليك. يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. ما من نبي يخاطبه الله جل وعلا illa wa t-ixaṭeb, ad s-d-ilaɛi s isem-is. Anagar Nnabi-nneɣ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma yella ikker ad s-d-ixaṭeb, ma yella ikker ad d-ilaɛi Rebbi lɛalamin, ad d-ilaɛi s rrisala neɣ s nnubuwa. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. يا أيها النبي, ma yekker ad s-d-ilaɛi, ad d-ilaɛi ya s rrisala, ya s nnubuwa. U ma yella iluɛa-t-id s isem-is, ad s-d-issetbeɛ s deffir-s rrisala. محمد رسول الله وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. D ayen ay aytma, d ddalil ɛla annu Nnabi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam yesɛa lmakana n ccaraf ɣur Rebbi lɛalamin. ومما يدل على قدر النبي صلى الله عليه وسلم عند ربه ay aytma, أن الله جل وعلا لم يقسم بحياة عبد من عباده. Wa Rebbi lɛalamin ay aytma yesɛa lḥeqq ad iggal s wayen i yebɣa, walakin nekni ur nesɛi ara lḥeqq ad neggal anagar s Rebbi lɛalamin. Fa iqqar-d Rebbi lɛalamin: لعمرك, iggul s leḥyat n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. U jamais iggul Ṛebbi lɛalamin s leḥyat n lɛebd من عباده, anagar s leḥyat n Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. ومما يدل على قدر وشرف النبي عليه الصلاة والسلام, ay aytma, عند ربه, slet ay aytma, كرامة ما بعدها كرامة. عفا الله عنك لم أذنت لهم. عفا الله عنك لم أذنت لهم. Isezwar Ṛebbi lɛalamin lɛafw-ines qbel n lɛitab-ines. Izmer ad s-yini Ṛebbi lɛalamin, a lukan ur sen-tesmiḥeḍ ara, a lukan ur sen-teɛfiḍ ara. Umbeɛd ad s-yini, ruḥ, atan ɛfiɣ-ak. Walakin yenna-yas, atan ɛfiɣ-ak. Atan ɛfiɣ-ak, walakin lukan ur texdimeḍ ara ccɣel-nni. Nekni ay aytma, dderya-nneɣ asmi ara ad ɣelṭen, ad xedmen lḥaǧa, ahat larubbama ad tɛeyyeḍ fell-as, iwacu txedmeḍ akkenni, iwacu ur d-tenniḍ ara, iwacu ur tcawreḍ ara, a lukan txedmeḍ akka, a lukan ur texdimeḍ ara akka, mbeɛd taggara ad s-tiniḍ ruḥ, ur s-ttɛawad ara. Wayi ay aytma tcuf uyar-aneɣ, walakin tcuf ay aytma lɛaḍama, lqidar n Nnabi عليه الصلاة والسلام ɣur Ṛebbi lɛalamin, isezwar-as-d lɛafw-ines, umbeɛd yenna-yas, a lukan ur texdimeḍ ara ccɣel-agi. Tayi ay aytma d dalil من دلائل عظمة وقدر النبي عليه الصلاة والسلام عند ربه ay aytma. ومما يدل ay aytma على قدر وشرف النبي عليه الصلاة والسلام عند ربه، أنه Ṛebbi lɛalamin ad s-ifk ccafaɛa يوم القيامة. Yawm lqiyama ay aytma, asmi ara d-yaṭer iṭij ɣef lɛibad, قدر ميل أو ميلين, wa ṭṭerricen lɛibad, yeɛni s tidi-nsen akka, wa ad nɛettaben deg أرض المحشر, tbaddit-nni ara d-bedden akken, ad d-kkren kra n lɛibad akka, ad s-inin ur teṭṭalayem ara lḥala-yi tura i tettɛicem akka-yi, lḥala-yi i tellam akka tura akka-yi, ulac amenra ara truḥem akka ad ken-d-icafɛen akka, i wakken ad nebdu lḥisab. Wa ad bdun ad azzlen, amezwar ad ruḥen, ad ruḥen ar Adem عليه السلام. Wa s-inin, ya Adem, kečči i d baba-tneɣ, ur teṭṭalaḍ ara akka lḥala anda i nella tura akka-yi, ur tzemreḍ ara ad truḥeḍ ad ɣ-tcefɛeḍ ɣur Ṛebbi lɛalamin, i wakken kan ad nebdu lḥisab, ad ibdu lḥisab. Fa ad s-nini Adem عليه السلام, ad sen-d-iɛtader, ad s-nini, nekki, imer-iyi-d Ṛebbi lɛalamin i wakken ur t-ɛṣuɣ ara, ɛṣiɣ, ad s-nini, ruḥem ar lɣir-iw, ruḥem a Nuḥ, wa d-azzlen a Nuḥ. Wa s-nini, ya Nuḥ, kečči أول الرسل, ur tettwaliḍ ara lḥala akka anda i nettɛic tura akka-yi, lḥala tura akka-yi i d-nesɛedday akka-yi. Ṭelbeɣ-d Ṛebbi lɛalamin i wakken ad d-ibdu, ad d-icfeɛ akka, i wakken ad nebdu lḥisab. Wa ad iɛtader Nuḥ عليه السلام, wa nceyyeɛ Ibrahim عليه السلام, wa d-ttazzalen ar Ibrahim, wa kadalik Ibrahim ad iɛtader, wa d-iceyyeɛ Musa عليه السلام. Ikkel-nsen ay aytma ad s-qqaren نفسي، نفسي، نفسي. نفسي، نفسي، نفسي. Atan ass-agi Ṛebbi lɛalamin ifqeɛ yiwen ufqiɛ, ur t-ifqiɛ, yeɛni نفسي، نفسي، نفسي. Wa ad ruḥen ar Musa عليه السلام, wa ad iɛtader. Wa Musa عليه السلام, ad iceyyeɛ Ɛisa عليه السلام, kadalik ad iɛtader. Wa Ɛisa عليه السلام, ad iceyyeɛ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Wa d-azzlen akken ma llan ar Nabina Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, i wakken ad t-id-ṭelben ad icfeɛ ɣur Ṛebbi lɛalamin. Fa s-yini Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام: أنا لها، أنا لها. Tayi d aglaw, tayi d aglaw, ifka-yi-tt-id Ṛebbi lɛalamin. Wa akken i d-yenna Ṛebbi lɛalamin: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ad s-d-ifk Ṛebbi lɛalamin ccafaɛa, wa ad s-d-icfeɛ Ṛebbi lɛalamin, wa ad ibdu lḥisab. Tayi xṣiṣa ifka-tt Ṛebbi lɛalamin anagar i Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, i d-ittbeyyin lɛaḍama d lqidar n Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, ay aytma, ɣur Ṛebbi lɛalamin. Wayen i ɣ-d-ittbeyyin, ay aytma, lqidar n lɛaḍama n Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, annu Ṛebbi lɛalamin ifka-yas-d yiwen n wasif deg lǧennet. Akken i ɣ-d-yenna Ṛebbi lɛalamin deg yiwet n tsuret, nessen-itt merra, surat Lkawter: إنا أعطيناك الكوثر. Ifka-yas-d Ṛebbi lɛalamin yiwen n wasif, akken i ɣ-d-yenna ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: أعطاني الله نهرا في الجنة ماؤه أشد بياض من الثلج، وأحلى من العسل باللبن، وعدد آنيته كعدد النجوم في السماء. سبحان الله. Yenna-yak, ifka-yi-d Ṛebbi lɛalamin yiwen n wasif deg lǧennet. Yenna-yak, aman-ines ṣfan. Ṣfan, ṣfan, ṣfan kter wedfel. Ṣfan d imellalen kter wedfel. Rna leḥlawa-ines ur steqsay ara fell-as. Nekni ayetma, tamemt kan, tamemt lemxeyyer dagi ddunit, ad tafeḍ, yeɛni, ma yella yečča-tt, yeɛni, lɛebd, tafeḍ ḥlawit, xaṣṣatan tinna tamemt-nni i yettnuzun deg Lyaman, yeɛni, أغلى عسل deg lqaɛa n Ṛebbi. وهي عسل حضرموت, Ḥaḍramawt ay deg Lyaman. Txeddem ayetma kilivalu 21 melyan ay lkilu. D tamemt i yellan, yeɛni, أغلى عسل deg lqaɛa n Ṛebbi. Ḥlawit mačči d kra. Wi d ddunit ayetma. D acu ara d-nini deg laxert? Inna-yak tamemt-ayi aḥla, ḥlawit, ha, deg leḥlawa-ines, asma ara texleḍ ayetma, ha, أحلى من العسل باللبن. Yeɛni, dayi, d ayen i d-inna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, annu Ṛebb lɛalamin icwejed-d i lɛebd-is, ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر. D ayen ur tettmajinit merra. D ayen ur tettmajinit merra. Wayi d ayen i s-d-ifka Ṛebb lɛalamin i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Winna yenna-yak ṭṭisan-nni i yesɛan dinna, عدد آنيته كعدد النجوم في السماء. Wayi ayetma merra ifka-yas Ṛebb lɛalamin i Nnabi-nneɣ Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Wayen i d-ittbin ayetma عظمة وقدر النبي عليه الصلاة والسلام ayetma عند ربه. أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أول من يدخل الجنة، أول من يطرق باب الجنة. D amezwar ara d-isṭerṭben tawwurt n lǧennet, d amezwar صلى الله عليه وسلم ara d-ikecmen lǧennet صلى الله عليه وسلم. فقد النبي عليه الصلاة والسلام، الحديث الذي رواه الإمام مسلم، إنك النبي عليه الصلاة والسلام آتي باب الجنة فأستفتح. Inna-k ad d-aseɣ tawwurt n lǧennet, wa ad sṭerṭbeɣ, أستفتح. فيقول الخازن, ha, win i yettɛassan tiwwura n lǧennet, من أنت؟ فأقول محمد. فيقول بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك. Yefka-yas Ṛebbi lɛalamin lamer i lxazin-ayi annu ur ileddi ara tawwurt anagar d amezwar, anagar i Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام. فأول من يدخل الجنة هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wayi ayetma d lɛaḍama d leqder ifka Ṛebbi lɛalamin i Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام. Amek i d-iwara ayetma ad s-nexdem leqder, ha, wa ad yili yesɛa akka amkan deg wulawen-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Wayi ayetma d lḥayawan. في ليلة الإسراء والمعراج، لما أسري بالنبي محمد عليه الصلاة والسلام، iwwi-yas Ǧibril عليه السلام yiwen umerkub qqaren-as lburaq, iwakken ad irkeb fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام، حتى يسري به من مكة إلى المسجد الأقصى. Fa asmi iruḥ ad irkeb amerkub-ayi Nnabi عليه الصلاة والسلام، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: فاستصعب علي البراق، yeɛni am akken igguma ad t-irkeb. Fa yenna-yas Ǧibril عليه السلام i lburaq-ayi, umerkub-ayi, i lḥayawan-ayi, yenna-yas: أتفعل هذا بمحمد؟ أتفعل هذا بمحمد؟ فوالله ما ركبك أحد أكرم عند الله من محمد. Fa asmi i s-d-yenna akka-yi, lburaq-nni iwala annu iqeṣṣer deg lḥeqq n Nnabi عليه الصلاة والسلام، فانفض البراق عرقا، iṭerrec s tidi. Iṭerrec s tidi asmi yeɛlem annu iqeṣṣer deg lḥeqq n Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, wayi ayetma d lḥayawan. Idan ayetma, Nnabina Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, d wayi i d-iwwi ad yili d lqudwa-nneɣ. D wayi i d-iwwi i wakken ad t-netbeɛ, i wakken ad nɛac akken i iɛac Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Iwwi-d ad nessers ssira-ines, iwwi-d ad nedres tamɛict-is, iwwi-d ad neɛlem amek Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام i ɣ-d-iṣṣaweḍ rrisala-yi. Fa ayetma, Ṛebbi lɛalamin iqqar-d: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن؟ I menhu? I win i yebɣan, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Am wayakni i yettabaɛen ddunit, Wayi atan ittabaɛ lbalu, ittabaɛ ajwar lfulani, ittḥibbi ajwar lfulani. Wayi ay aytma, للأسف الشديد, wayi d lɛabat. Neɣ ittḥibbi afennan lfulani, u t-id-tafeḍ ittqellid-it كل صغيرة وكبيرة. Ittqellid-it كل صغيرة وكبيرة. La mode ara d-iffɣen, la mode ara d-ixdem, llebsa ara d-iles, la coupe ara d-ixdem, illa wa t-id-tafeḍ ittabaɛ-it. من أحق ay aytma بالاتباع؟ أحق بالاتباع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walakin mi ara neɛlem akka ay aytma, twalam amek lmakana d lqidar n Nnabi عليه الصلاة والسلام, wa iɣur Rebbi lɛalamin, wa iɣur Rebbi lɛalamin, fa ɣiwid ay aytma, ad yili Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام isɛa lmakana deg wulawen-nneɣ. Mačči kan asmi ara ad tekker tamurt ad tehder f Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, ad t-id-tessub, ad d-nekker merra. Waya d ṣṣeḥ. الحمد لله, الدليل على أنه yettbeyyin-d mazal Nnabi عليه الصلاة والسلام isɛa lqidar, isɛa lmakana deg wulawen imselmen, walakin ad texsi taluft kan u xlaṣ. Mačči Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام ad t-id-nesmektay deg lmunasabat kan, umbeɛd ad tɛeddi lmunasaba-nni xlaṣ. La, Nnabi Muḥemmed عليه الصلاة والسلام, iwid ay aytma ad ittɛic am akken atan mazal-it did-neɣ kan. فأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم ممن يحشر مع النبي صلى الله عليه وسلم، وممن يشرب من يده الشريفة صلى الله عليه وسلم ماء شربة لا يظمأ بعدها أبدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.